Hebru bung 9. Lei le van ih Pathian biaknak. Hmaisabik thukamnak in Pathian biakdan a nei ih milai ih tuahmi biakkhawmnak hmun khal a nei. Biakinn cu puan in an sak ih a lenglam khaan cu hmun thianghlim an ti. Cutawkah mei-inn le cabuai le Pathian ih pekmi sang pawl an ret. Puanzar pahnihnak ih dunglam ah hmun thianghlim bik timi khaan a um. Cutawkah rimhmui urnak sui biakṭheng le sui ih khutmi thukam kuang tla an um. Cuih thukam kuang sungah manna sang an retnak sui beel le hnahno a cerhmi Aaron ih kianghrol le thukham pawl an ngannak lungphek pahnih khal an ret. Cuih thukam kuang parah cun Pathian sunlawinak langtertu cherub timi thlanei zuk an ret ih sual ngaithiamnak hmun tlunah an thla a pharh aw. Atu cu hivek thu famkim ih simnak tikcu a si lo. Puanthlam sungih thil an tuah dan cu hitiin a si: Puithiam pawl cu an hnaṭuan ṭuan dingah nitin tein a lenglam deuh khaan sungah an lut ih puithiam sang lawnglawng a sungta khaan sungah kum khat veikhat a lut. Amah ih sualnak le midang in thei loin sualnak an tuah pangmi sualnak hrangah thisen a keng ih Pathian a pek. Hi bangtuk an tuahmi sungin Thlarau Thianghlim in fiang zet ih a langtermi cu puanthlam lengta deuh a um lai ahcun hmun thianghlim bik fehnak lamzin a ong hrih lo, tican a si. Himi cu tahṭhimnak a si ih atu kan san hi a sawh duhmi a si. A tican cu Pathian hnenih pekmi laksawng le thawinak ṭilva pawl in Pathian a biatu pawl ih thinlung famkim in a tlengfai thei lo, tinak a si. Ziangahtile cuih thawinak pawl cu rawl le tidai le thianfainak ih tuahmi thawinak thawn a pehtlaih awmi an si. Cu pawl cu a lenglam daan lawnglawng an si ih Pathian in ziang hmuahhmuah a thar in a rem hlan sung lawng ih hmanmi an si. Sikhalsehla Khrih cu thil ṭha a um ciami pawl ih tlunah puithiam sang si dingin a ra zo a si. A hnaṭuannak puanthlam cu a tum sawn ih a famkim fawn. Milai ih tuahmi puanthlam a si lo ih hi leilung tuahmi thil sungih a telmi khal a si lo. Khrih cu cuih puanthlam sungah a lut ih hmun thianghlim bik ah kumkhua daih in a thlen tikah me thisen le cawcang thisen pawl kha thawinak hrangah a keng lo. Amah ih thisen sawn a keng ih kan hrangah kumkhua rundamnak a tuahsuak a si. A thiang lo misenpi parah puithiam in me thisen le cawcang thisen le urmi cawla ih vutcam pawl kha a theh ih cumi cun biaknak lam ih kan thianfai lonak hmuahhmuah a thianfaiter a si. Cubangtuk in thianfainak a um thei a si ahcun ziangtluk in so Khrih ih thisen cun a thianfaiter sinsin ding? Kumkhua ih a nungmi Thlarau sungin a famkimmi thawinak ah amah le amah Pathian hnenah a pe aw a si. A nungmi Pathian hna kan ṭuan theinak dingah santlai lo daan thlunnak ihsin kan siaṭha thleidannak thinlung kha a thisen in a tlengfai a si. Cuti a si ruangah Pathian ih kawhmi pawl in Pathian ih a kam ciami kumkhua thluasuah an co theinak dingah thukam thar a ngaihtuahtu cu Khrih a si. Cumi a si theinak cu Khrih a thihnak thawngin a si. A thihnak in a hmaisa thukamnak hnuai an um lai ih an sualnak sung ihsin a luatter. Rocah thu kan ti ahcun rocahtu a thih hnu lawng ih thlun ding a si. Ziangahtile a nun lai ahcun a rocahmi cu hman a theih lo. A thih hnu lawngah hman a si. Curuangah a si, thukamnak hmaisa deuh hrang hmanah thisen thawn lawngin sullam a neihnak cu Moses in a hmaisa bik ah Daan cabu sungih a ummi thukam hmuahhmuah cu misenpi hnenah a than. Cuih hnuah cawcang thisen le me thisen kha a lak ih tidai thawn a rawi hnuah hisop thinghnge fate le tuuhmulsen ṭemcihmi hmangin Daan cabu le misenpi kha a theh hai ih, nan thlun dingah Pathian ih thukamnak a lo pekmi a hngettertu cu hi thisen hi a si, tiah a ti. Cuvek thotho in Moses in thisen cu thukam puanthlam le Pathian biaknak ih an hmanmi thilri pawl ah a theh ṭheh. Daan sungih a um vekin ziang hmuahhmuah cu thisen lawngin a tlengfai ih thisen a luan lonak ahcun sual ngaidamnak a um lo. Raithawinak in sual a tlengfai. Vancung ih a ummi thil an cawncopmi pawl cu cubangtuk ih thianfaiter an ṭul. Asinain vancung ih ummi a ngaingai a simi khal in thawinak ṭha sinsin a ṭul. Cuih a ngaingai an cawncopmi thil milai ih tuahmi hmun thianghlim sungah Khrih cu a lut lo. A luhnak cu vancung a si ih atu ah kan aiawh in Pathian hmaika ah a um. Judah mi puithiam sang cu kum tinte ṭilva thisen keng tahratin hmun thianghlim bik sungah a lut. Sikhalsehla Khrih cu amah le amah thawinak ih pe aw dingin vei tampi a lut lo. Cuti si lo sehla leilung semtir ihsi cun vei tam zet a tuar a ṭul ding. Cubangtuk si loin atu san neta bik a cem zawng ah hin amah le amah thawinak ah pe aw in sualnak a tlengfai theinak dingah kumkhua daih in veikhat lawng a lang. Minung cu zokhal veikhat thih keel a si. Cuih hnuah Pathian in thu a ṭhen ding. Cubangtuk in Khrih khal minung sualnak tlengfai dingah thawinak hrangah veikhat a pe aw. Cule veihnihnak a lang sal ding ih cutikah cun sualnak thu ah si nawn loin amah a hngaktu pawl rundam dingah a si ding.